الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلومنا في الدارين، آمين. Dan keno kito reti, keno kito tahu kato ado pado Tuhe itu samo, iaitu pedengar. Mako pasal inilah dio mendengar akan apo-apo bendo yang ado. Jiko bendo yang sedio adonyo, mako dio mendengar sedio kalo seperti zatnyo dan sifat-sifat ma'ani bagi dio sendiri. Dan jiko bendo mungkin, mako belum timbul bendo itu, mako patut dan pade Tuhe bagi mendengar akan bendo itu. Ila akhir. Dan keno kito reti, keno kito tahu, kato ado pado Tuhe itu samo, yakni serto dengan kito iktikad tahu sajo tok jadi gapo bendo. Ko doh tahu sajo kato Tuhe tok ado sifat samo, tapi takdok bertunje di dale hati, takdok iktikad, tok soh pado ime. Ko doh tahu sajo tu tidok memado pado ime. Tahu serto dengan kito iktikad tambak di dale hati kito wi kejak, kato ado Tuhe tu bersifat, kato Tuhe bersifat dengan samo tu sengoti. Wi beraso kato lagu tu, barulah kejak ime kito. Barulah ore panggil kato, akidoh kito, ime kito tu tersipu. Tersipu, makno kemah kemih dengan keadae Allah Taala tu bersifat dengan samo. Samo. Jadi kito pekek, ore panggil, masdar daripado kato sami'a yasma'u sam'an. Lepah tu samo, kito wak jadi mudoh kekek. Sami' ko dio nok panggil, samo ko dio nok panggil. Takdok ore hok kecek kato Tuhe bersifat dengan sam', takdok. Wi jadi sedak lidoh. Wi jadi sedak lidoh kok kecek. Padahal turuk keno tu tok keno. Kalu turuk nok wi keno, yo keno mati ming. Sami'a yasma'u sam'an. Lepah tu sam', yo tok kecek lagu tu. Samo, sami'. Sama' tu jare ore kecek, tok kecek. Samo. Kalu sami' tu yang ado sifat samo. Sami' dengan yo tu. Kalu gitu nok royak kato di sini. Samo' di sini keno kepado isim masdar, buke masdar. Kalu masdar semato-mato dengar. Semato-mato dengar. Kalu masdar tu keno atas sifat di sini. Kumi hok duk dio tu isim masdar. Manakalo Allah Taala tu bersifat dengan samo', bersifat dengan pedengar, mako dengarlah zat dio tu. Dengar. Dengar akan bendo hok ado. Yo dengar gapo? Dengar mugo tu, dengar mugo ni. Tu ore panggil masdar. Jadilah zat dio yang mendengar. Hok tu dio panggil samaratus sifat. Dengar mugo tu mugo ni. Tu tak leh. Dengar semato-mato dengar. Tu masdar. Tu arah. Tu dio keno kiro sapa setaro tu. Barulah kito mengaji tu jadi lakyah dio panggil. Kalu kito tak kiro sapa setaro tu, tu ngaji pese dulu, ngaji pese tak ado ilmiah dio panggil. Supo Tok Lubau ngaji zame dulu. Ngaji pese selapih. Kalulah kito gi betemu dale kitab hok tinggi-tinggi, dio bahas pese ni, kito tak reti doh lah. Tak reti. Kalu gitu nok royak kato, hok kito dok caro di sini, samuk. Samuk. Samuk ni iaitu pendengar. Keno kepado pendengar. Pendengar tu gapo? Satu sifat yang ado sedio kalo duk di zat dio. Satu sifat yang ado sedio kalo lagi doh. Ado duk di zat Tuhe. Bendo ado betul-betul. Bendo ado betul-betul duk di zat Tuhe. Tu pendengar. Dengar sebab Tuhe ado pendengar tu lah. Dio dengar. Dio dengar. Tu. Betul kato dio dengar. Dio dengar. Semato-mato dengar tu masdar. Kumbi bagi buleh dengar tu. Tu dio panggil isim masdar. Satu bendo hok ado. Dengar tu tak ado bendo, dio panggil amrun iktibari. Tak ado bendo, semato-mato dengar. Tak ado bendo. Buleh dio dengar tu, sabit apo? Sabit dio ado kumbi bagi buleh dengar. Kumbi bagi buleh dengar tu, dio panggil isim masdar. Satu bendo yang ado duk di zat Tuhe. Kalu gitu, kito kacing, kito koci wi kejak di dale hati kito, Tuhe tu ado bersifat satu sifat, iaitu sifat samuk. Mako ore ingkar hok ni kafir lah. Kalu kato Tuhe dok, Tuhe tak sifat kali denga samuk. Tuhe tak sifat kali denga sifat pendengar. Tapi dio dengar. Kalu kato lagu tu tak kufur. Kalu kato lagu tu duk sepekak denga Mu'tazilah, tak kufur. Tuhe tak sifat kali denga samuk. Tak dok kali satu sifat yang ado duk di zat Tuhe. Hok ore panggil samuk tak dok. Tapi dio dengar. Dio dengar denga gapo? Denga zat dio. Zat dio yang baso dengar. Tu Mu'tazilah. Sabit dio tak kafir. Mu'tazilah dio ingkar sifat ma'ani. Lazim daripado ingkar sifat ma'ani, ingkar sifat maknawiyah. Dio kato tak dok dalil. Ahli sunnah duk menegak kato ado kumbi tu. Ado kumbi tu. Kudrat, iradat, samuk, basar, kale. Duk menegak kato satu sifat yang suku daripado zat yang ado duk di zat Tuhe. Hok tu lah sebagai mabda, sebagai kumbi. Kumbi bagi takluk-takluk. Tak dok dalil yang soreh di dale Qure. Hok Tuhe royak, kalu sabit denga sifat samuk, sifat basar, wa huwas sami'ul basir. Tu yang Tuhe royak dale Qure. Wa huwa, dan iyo Tuhe, as-sami', yang mendengar, yang sangat mendengar. Al-Basir, yang sangat melihat. Tak dok royak kato bersifat denga samuk, bersifat denga basar, Tuhe tak dok royak. Kemudie ahli sunnah dio pehe lagu ni. Tuhe royak kato zat dio yang amat dengar, zat dio yang amat melihat. Tak buleh nok dengar wi, melainke keno ado kumbi bagi buleh dengar. Tak buleh nok lihat wi, melainke keno ado satu kumbi bagi buleh lihat. Kumbi buleh lihat, kumbi bagi buleh dengar tu lah dikatoke samuk. Kumbi bagi buleh lihat tu dikatoke basar. Tu ahli sunnah kito jawab lagu tu. Ore panggil Mu'tazilah dio ingkar keadae Allah Taala bersifat, yakni denga sifat ma'ani sakni tu tak kufur dio. Sabit Yo menyabitkan samaratus sifat. Eka serto menyabitkan lawe hok tu hok kufur. Allah Taala tak sifat dengan samo. Pah dio tuli. Nah, hok tu baru kafir. Tuhe tak sifat dengan basar. Pah dio bersifat dengan buto. Hok tu baru kafir. Ha, Mu'tazilah tak kufur kerano yo menyabit samaratus sifat. Makno Tuhe tak bersifat dengan samo, tapi zat dio yang mendengar. Zat dio yang melihat. Ha, tu. Ha, kalu gitu, hok kito duk kiro ni, satu sifat hok ado duk di zat Tuhe, yo panggil mabadi ta'alluq. Mabda' humbi bagi buleh dengar. Ha, humbi bagi buleh dengar. Mako pasal inilah, ha, pasal Tuhe tu bersifat dengan samo, ha, dio mendengar akan apo-apo bendo. Bilo yo bersifat dengan samo', dengan sabab yo bersifat dengan samo' itulah, yo buleh dengar akan apo-apo bendo yang ado. Ha, ni kato bendo maujud. Ha, samo' yo takluk kepado bendo maujud, bendo ado. Asal ke bendo tu ado, yo dengar belako, tak kiro hok baso soro, hok baso tak soro, hok baso bercahayo, yo dengar belako. Asal ke bendo tu ado, hok lain daripado amrun i'tibari. Amrun i'tibari yo tak dengar. Bulak, kepek, panje, pandok, pecoh, patoh, yo tak dengar. Ha, patoh kayu Tuhe tak dengar. Ha, Tuhe tak dengar patoh kayu. Pah kito dengar. Ha, lebih kito ngan Tuhe. Kito dengar pah kayu patoh. Tuhe tak dengar. Hok kito dengar pah tu soro apo? Soro kayu. Buke soro patoh. Ha, wi reti. Sini hok ore tak reti. Tok guru banyok duk peling lagi sini. Tok guru hok dulu. Ha, lok ni tak apo banyok pehe belako hok dulu, hok duk bahas. Ha, hok duk bahas hari tu. Ha, hok kato lube Tuhe buat, ha, cuk gu tu. Lube Tuhe buat, ha, gu tu. Ha, di tengoh antaro langit dengan bumi sakni tu, makhluk Tuhe, Tuhe buat ha tu. Cuk tu. Patoh, pah, bunyi tu soro kayu, buke soro patoh. Patoh kito reti kan, reti di kayu bagi duo. Tu kito reti tak patoh. Telucuk. Telucuk, telucuk lek tu lek ni. Buleh asing antaro duo tu reti patoh. Buohnyo luruh bok. Ha, tu soro apo? Soro buohnyo luruh. Ha, tak keno. Kito tak dengar. Soro buohnyo luruh tak dengar. Luruh tak ado bendo. Luruh kito reti, betul cabuk taka. Tu yo panggil luruh. Bok soro, soro buohnyo tegembah ngan bumi. Duk soro buohnyo tegembah di bumi, hasil satu soro. Ha, tu kito dengar. Soro luruh tak dengar, sabab luruh amrun i'tibari. Gu dengan patoh tak dengar. Ha, Tuhe tak dengar deh. Mako Tuhe tak dengar soro luruh buohnyo. Berani dak kito kato lagu tu? Ha, kalu kito tak reti, tak berani. Soro patoh kayu tu, Tuhe tak dengar. Ai, Tuhe gano? Ha, ore tak reti. Soro buohnyo luruh, Tuhe tak dengar. Ai, Tuhe gano, kito lagi dengar. Ha, tu ore tak reti. Tu ore tak reti. Ha, kalu gitu, semuo mugo sakni yo panggil amrun i'tibari. Bendo hok kiro-kiro sajo, yo, buke bendo ado. Ha, sabab itulah bilo ternafi daripado ado diri dio, ha, bendo tu Tuhe tak dengar. Sabab samo', bendo hok kijo samo' untuk dengar bendo hok ado. Ikut bendo lagu mano, asal dibile kato bendo tu ado, yo dengar belako. Ha, mako kito cari bendo hok ado tu gapo? Hok lain daripado amrun i'tibari. Hok lain daripado amrun i'tibari, hok lain daripado hal. Ado semuo. Ha, sejuk. Ha, bendo ado dak? Ado. Ha, Tuhe dengar. Panah, bendo ado dak? Ado. Wak apo kato ado? Ha, kito raso, kito buleh raso kepak panah. Kito buleh raso sejuk tu menunjuk kato bendo ado. Kalu kito tak dapak nak raso, hok tu bendo tak ado. Ha, tu dio. Ha, supo kito jamuh, jamuh bulak deh, jamuh bulak. Jamuh bulak. Beraso, beraso. Beraso liping. Ha, beraso bendo tu buke beraso bulak. Bulak tak ado nak raso tak leh, bendo sungguh sajo. Amrun i'tibari. Ha. Nah, demo kato, ha tu kito jamuh raso licing. Ha tu jamuh raso gerutu. Ha tu jamuh raso gigih. Ha, beraso mugo tu diri gigih, diri gerutu, diri licing, diri panje, diri panok, tak ado bendo, amrun i'tibari. Ha, wi pehe molek bendo ni. Ha, hok tu amrun i'tibari, ha, Tuhe tak denga. Ha, lain pado tu, sebut kato bendo ado, yo denga belako. Denga belako, tak ado yo tak denga. Ha. Meroh, ija, kuning, bendo ado. Yo denga pun. Denga lagu mano demo kato meroh. Pedah, masing, pahik, maseh, dio denga pun. Denga lagu mano pedah. Ha, hok tu ore panggil kito tak napok caro yo denga tu lagu mano pedah. Ha, kito gi duk samba ambik caro denga, kito nak denga ngan telingo, hok kito dah. Nak denga ngan telingo. Ha, kito denga ngan telingo, kito denga, denga tu nyo makno bunyi hok kito ni. Kalu bendo tak bunyi soro, tak denga. Ha, tu hok kito. Tuhe denga, buke denga makno bunyi. Yo denga denga makno nyato. Nyato kok jale samo. Bendo ado semuo, wak emo pedah, pahik, masing, meroh, ija. Semuo tu ore panggil nyato mari Tuhe kok jale samo dio. Buke kiro kok bunyi, tak kiro. Walau bendo tu besoro tak besoro, tak kiro. Walau bendo tu ado, ha, yo denga belako. Ha, tu denga denga makno nyato. Buke denga denga makno bunyi. Kalu denga denga makno bunyi, tentu denga bendo baso soro sajo. Ha, ni wi jadi pehe molek lah. Ha, kito mengaji wi jadi pehe molek. Ha, kato mendenga apo-apo bendo yo ado. Tak kiro. Gapo perkaro hok dibile kato bendo tu ado, yo denga tu. Jiko bendo ado, yang sedio ado. Jiko bendo yang sedio ado. Kalu bendo tu hok baso sedio kalo ado. Bendo tu sedio kalo doh ado bendo tu, buke baru doh. Mako dio mendenga sedio kalo. Sedio kalo lagi dio, yo denga. Hok yo denga sedio kalo. Seperti zatnyo. Zat dio sendiri, yo denga. Zat Tuhe, hok tak berarok, tak berdiri, tak mengambik tepak kosong. Yo denga zat dio. Dan sifat-sifat ma'ani bagi dio sendiri. Yo denga jugo sifat dio. Yo denga jugo. Hok tujuh sifat ma'ani tu. Ha, hinggo sifat samok sendiri tu, dio denga jugo. Dio denga jugo sifat samok. Sifat samok dio sendiri, dio denga jugo. Denga ngapo? Denga ngan samok tu. Ha, denga dengan samok tu. Ha, yo denga dengan sifat samok tu. Ha, misal nak jadi mudoh, mudoh kito napok, mudoh kito pehe, mudoh itu. Ha, kito tengok kepado bu pelito. Bu pelito, yo buleh mencerohke kito. Lagi pulo, yo buleh mencerohke diri dio sendiri. Sapo dio duk menceroh diri dio sendiri, bu pelito? Dio. Dio sendiri. Sapo dio mencerohke kito? Ha? Dio. Ha, gitu. Ha, kalu gitu, yo denga sifat samok dio, yo denga dengan samok tu. Ha, supo bu pelito, yo menceroh diri dio sendiri. Ha, kalu gitu, hok Tuhe denga sedio kalo duo perkaro ni je. Tak dok hok lain. Zat dio dengan sifat ma'ani dio. Ha, mako hok yo denga zat dio dengan sifat ma'ani dio tu lah dikato takluk samok yang tanjizi qadim. Sudoh berlaku denga sengoti, sedio kalo lagi. Ha, takluk samok tanjizi qadim. Dio kalo doh Tuhe sebut. Ha, dan jiko bendo mungkin, ha, bendo mungkin, bendo hok patut ado, patut takdok, mako belum timbul bendo itu, belum timbul lagi, takdok lagi. Belum timbul lagi, teko Tuhe duk sore. Mako patut dan pade Tuhe bagi mendengar akan bendo itu. Hok tu kito duk ado sajo. Bendo takdok timbul lagi. Dio tak tulih, dio kalo lagi doh. Patut pade dio nok dengar. Patut pade dio nok dengar. Duk ado. Wak apo buleh kato patut pade dio nok dengar, tapi dio tak tulih. Ha, kalu kito adu denge ore tulih tu baru tak patut pade nok dengar. Kito kato Tuhe tu bersifat denge tulih, dio kalo doh. Patut pade dak dio nok dengar makhluk bilo makhluk timbul? Ha, kito berkecek lagu tu tak keno. Ha, nok kato patut pade nok dengar kerano dio tulih. Ha, ni dio tak tulih. Ha, dio tak tulih, dio kalo lagi doh. Dio dengar, dio kalo lagi doh. Pah bendo tak timbul lagi, patut pade dio nok dengar. Ha. Duk patut pade nok dengar, patut pade nok apo, ha, bendo tu timbul dengar selalu. Ha, ni dio panggil takluk maknawi. Ha, takluk denge sekiro-kiro sajo. Ha, takluk denge sekiro-kiro sajo, yakni kito adu sifat dengar denge bendo. Ha, denge bendo makhluk ni. Ha, adu, ha, ore panggil patut pade dio nok dengar. Ha, inilah dio kato takluk samo' suluhi kodim. Dio tigo takluk samo', tanjizi kodim, suluhi kodim, tanjizi hadis. Tigo takluk dio. Ha, mako apobilo timbul, makhluk ni timbul. Mulo-mulo makhluk, mulo-mulonyo Nuh Nabi Muhammad. Ha, lepah tu khop-khop jerak lagi. Ha, mako apobilo timbul, jadi timbul bendo mungkin. Ha, timbul mengikut hok dio takdir, mengikut hok dio takhsis. Nok wi timbul maso tu, maso tu, mugo tu, mugo tu, mako selalulah dio Tuhe mendengar, selalu dengar selalu. Dengar selalu. Ha, ini dio kato takluk samo' tanjizi hadis. Ha, dengar selalu. Dengar selalu bendo tu. Pah timbul dengar selalu. Buke kato timbul bendo kho-kho dengar dok. Ha, dengar secaro automatik. Pah timbul dengar selalu. Ha, kalu bendo tu timbul banyok. Oh, timbul banyok. Sejuto kali timbul bendo tu, kito kato. Juto kali timbul, buah, buah, buah. Oh, tak ado kan, dengar hok tu, dengar hok ni. Dok. Nah, juto kali timbul pernoh dengar sekaligus. Buke kato dengar atah jale tertib beratur, dengar hok tu lu, lepah tu hok tu, hok tu, hok tu. Dok, buke lagu tu. Ha, tu dio. Ha, dengar secaro automatik, sekaligus samo serombak dengar. Ha, dengar selalu doh. Ha, tu kato, ha, tu ha buwe kito iktikad lagu tu lah sifat Tuhe. Sifat samo' Tuhe lagu tu. Ha, belain ni banyok denge hok kito. Sifat samo' kito. Denge sabab kito tak tulih doh hari ni, kito ado satu sifat dio panggil sifat samo'. Denge sabab kito ado humbi hok tu lah, hok duk di kito tu lah, hok duk dale lube telingo kito, kito buleh dengar ake soro-soro. Buleh dengar ake soro-soro. Ha, bendo hok baso soro kito dengar belako. Derah, dengar derah. Koho, dengar koho. Nah, tu ore panggil samo' kito tertentu denge bendo masmu'at, denge bendo hok baso dengar, baso soro sajo. Nah, di sini ado jugo ulamo mari kecek wi kito reti, wi kito dengar. Yo ado gak yo kato samo' Tuhe, ha, tertentu denge bendo baso soro sajo. Ha, bendo tak soro, yo tak dengar. Meroh tak dengar, masing tak dengar, pedah tak dengar, kayu tak dengar, batu tak dengar, sabab bendo tu buke soro. Ini dhaif. Kaum dhaif. Ha, ini kaum dhaif. Ha, kalu gitu cer mano kato Tuhe tak ado sifat samo'. Ha, kito tak biaso tengok. Tak biaso teraso. Ha, cumo atah jale dengar sajo. Ha, dengar tok-tok guru royak. kato Tuhe tu bersifak denge samo. Tengok di dale kitab hok kito buleh tengok Tuhe tu bersifak denge samo. Ha, sekada tu. Lepah tu dalil. Dalil hok biaso kito fikir. Ha, dalil hok biaso kito fikir. Ha, lagi pulok hok dalil nakli kito denga dale Quran, Tuhe royak kato dio bersifak denge samo. Wa huwas samiul basir. Lepah tu dalil hok bahaso fikir satu lagi. Dalil hok bahaso fikir denge otok. Kalu dio tok sifak denge samo, jadi lagu mano? Ha, ni kato perceme, ha, ni dalil. Perceme kito kato ado samo pado Tuhe itu. Dalil yang menunjuk kato Tuhe tu bersifak denge samo. Kito cek di sini. Denge sabab kito fikir. Kito fikir denge otok hok dale kepalo kito. Ha, fikir-fikir, lepah tu kito bubuh kato, kalu tidok ado samo. Ha, buh kato. Buh kato kalu Tuhe tok sifak denge samo. Ha, bilo tok sifak denge samo, tetu tuli. Ha, kerano duo tu yo belawe ni. Bilo takdok samo, tuli gi duk tepak samo. Bilo takdok tuli, samo gi duk tepak tuli. Duo tu yo belawe ni. Yo tok leh beripung duo tu. Ado lek tu, takdok lek ni. Takdok lek ado hok tu. Ha, tetu tuli selalu doh. Kalu tok sifak nge samo, tetu dio tu tuli Tuhe. Pah, kalu tuli, apo jadi? Kalu tuli, ha, Tuhe tuli, tetu dio kure. Ha, tok leh gi doh. Sebuk kato tuli, kure. Ha, makhluk lagi pun dio tuli kure. Ha, dio tuli kure makhluk. Ore nok jadi kakitange pegawai kijo tu, kalu telingo tuli, ore tok ambik wak kijo lah ni. Kru telingo tuli. Ha, kru telingo tuli tok denga. Tok leh jadi kru. Tok nebe, oboto, semuo tu kalu telingo tuli, tok leh wak kijo, ore kure. Nok wak kiro apo tok leh. Ha, ore gi becung, ore royak apo, yo tok leh kelik royak gapo. Tapi yo tok denga. Takdok pedoh letok dio jadi tok nebe. Ha, tok leh. Ha, tu hok samo-samo makhluk kito pun tok leh. Ha, tu nok menunjuk kato tuli tu satu sifak kekurange. Duk di atah makhluk pun kure, samo teloh duk atah Tuhe, kho sangak kure. Ha, tetu dio kure dan lekeh. Ha, Tuhe namo tuli. Ha, dan dio kure, mako tetulah tidok buleh mengado ke muko ni. Dio nok wak makhluk ni tok leh. Bilo dio kure, yo nok wak makhluk ni tok leh. Bilo dio tuli, yo nok wak makhluk ni tok leh Tuhe. Pah demo tanyo, hei, mo tidok koh kito duk ngaji doh Tuhe wak makhluk ni denge iradak, ilmu, kudrak nge puok nu? Dio nok wak makhluk ni denge bendo hok dio tahu. Dio tahu. Tok kalu yo tahu, yo menetu. Tok kalu yo menetu, yo buak. Ha, tu. Buke yo wak denge sifak samo. Buke wak denge sifak samo. Belana ore kito hok tuli panda wak kijo. Ha, tengok. Panda wak muko tu, panda tuai tuli, panda wak kijo belako. Nok royak kato, tuli sakni takdok sakuk pauk denge kijo buak. Tuli sakni yo tok leh satu pihok yo lain. Pado pihok nok denga. Pah kijo buke kijo denge samo, kijo denge rang. Ha, tu. Kijo denge rang. Ha, ore tuli, ore buto, kijo lebih pado ore celek. Kijo lebih pado ore denga, kade-kade. Ha, tu kito. Kito, Tuhe, tok leh. Peseng tu tok leh kalu kiro atah Tuhe. Ha, wak apo? Ha, tu kato, kalu dio tuli, mako tetulah tidok buleh mengado ke muko ini. Dio nok wak makhluk ni tok leh kalu tuli. Ha, kalu gitu yo wak makhluk ni denge sifak samo doh. Dio kiro lagu lain. Wak apo? Kerano makhluk ni yo tok leh buak. Kerano dio itu nok tolok penyakik diri sendiri pun tidok kuaso. Ha, yo nok kuih wi tuli tubik pado dio duk kacai paka dio Tuhe, tapi duk kacai paka tuli. Yo nok kuih tuli wi tubik pado dio tu tok kuaso. Mako mace mano ko nok buak, mace mano ko nok kuaso ngadoke mungkin? Nok kuih tuli tubik pado diri dio tu tok kuaso doh. Pah mace mano yo nok buak langit bumi? Ha, napok dok tu? Yo ore kuaso, pasti yo tuli. Makhluk ni, yo buleh buak hok besa, hok haluh. Buleh wak belako. Lagi pulok buak makhluk ni payoh. Yo keno buak, keno pindoh daripado takdok kepado ado. Ha, payoh. Tuli hok duk dio ni, hok duk tepek di dio, yo kuih peh tubik gitu yo. Ha, takdok keno usaho yang banyok. Kuih tubik gitu, tubik doh tuli. Pah tu, yo nok kuih tuli wi tubik pado dio tu, tok kuaso. Duk kecek paka, Tuhe duk paka tuli. Tok kuaso nok kuih tuli tubik pado dio. Nok wi tok tuli, tok kuaso. Ha, bilo tok kuaso nok kuih tuli tubik pado dio, nok wak langit bumi ni, ko tok kuaso lagi. Wak apo? Mugo tu payoh lagi. Payoh lagi mugo tu. Ha, payoh lagi pado nok menolok kekure ni. Tapi pado nok wak makhluk besa lagi, banyok lagi. Keno buak sakni tu, keno ikhraj, keno keluar daripado takdok kepado ado. Dulu takdok, pah tu pisoh, wak wi jadi ado, payoh. Ha, hok ni duk ado doh, tuli. Duk ado doh, duk tepek dio. Pokok kuih, peh, tubik. Ha, bilo kuih tubik, ha, tok tuli. Ha, tok kuaso. Ha, bilo tok kuaso hok tu, ko sangak tok kuaso nok buak langit bumi. Ha, sebab itulah. Bilo Tuhe tu tuli, ha, mako membawok kepado takdok lah langit bumi ni. Ha, tu jale kito kiro. Ha, membawok kepado takdok lah langit bumi ni, kerano dio tok kuaso. Ha, kerano sebeloh lik mengado denge meniado tu mano payoh? Mengado denge meniado tu, yo payoh lik mengado pado lik meniado. We tuli tubik pado dio sebeloh lik meniado. Buak langit bumi tu sebeloh lik mengado. Ha, yo payoh lik mengado lagi pado meniado. Ha. Demo suruh kito cari duit 100,000. Ha. Demo suruh kito cari. Kerajae suruh kito cari duit 100,000 untuk wak tebuh diri kito. Kito ado kesalahe denge dio, keno masuk gok. Mu cari duit 100,000 untuk tebuh diri mu, mu tok masuk penjaro. Banyok hari kito cari, hadak kok ni, hadak kok ni, turut cari hok warih, jote hok warih. Kijo takde doh. Payoh nok buleh 100,000. Pah tu duit duk dale tange kito doh 100,000. Sebeloh lik kito nok perabi. Mudoh. Mudoh payoh yo. Sebeloh lik kito nok perabi duit 100,000 hok dale tange kito. Sebeloh lik kito nok perabi. Gini pun tak habih. Sebeloh lik kito nok wi habih dio. Sebeta yo gini pun. Buleh mah. Buleh. Puluh tok habih. Sebeloh nok wi buleh dio tu payoh. Ha, tu dio. Ani kato, sebeloh lik mengado payoh daripado sebeloh lik meniado. Sedeke nok tolok kekurange tuli tubik pado dio sebeloh lik meniado. Hok ringe lagi, yo tok kuaso. Pah sebeloh hok lik mengado tu berak lagi, ko sangak tok kuaso. Ha, tu. Jale ulamo kiro. Oh, keno kito terimo kasih ko ulamo. Yo kiro bui tu. Padahal Tuhe takdok royak tu. Tuhe takdok royak dale Qure, Nabi takdok royak dale hadih. Tapi kiroe ulamo, hok tubik buoh berenah, buoh molek, hok tubik di dale kepalo ulamo. Tulung pikir, wi napok, wi kito napok jale, kato tok leh jadi lasung. Jale ne tu tak leh jadi lazim. Ha, ni ore panggil ulamo ni, ha, kito sangat-sangat hormati ke dio. Walau tue tak dok pun kato-kato dio kito keno sangat-sangat menghargai. Ha, tak ado dio pikir wi kito bendo lah ni. Ha, kalu dio tak tulung pikir, Allah. Ha, kito tak tahu nok gagal lagu mano kalu dio tak tulung pikir. Ha, tu dio. Ha, arti kato, ha, kerano dio itu hendok tolok penyakit diri sendiri pun tidok buleh, tidok kuaso. Ha, bilo tak kuaso, mako mace mano ko nok kuaso mengadokan mungkin? Ko sangat tak kuaso lah nok wak langit bumi. Sebab itu tak dok. Bilo Tuhe tu tulih, mu bawok doh tak dok langit bumi. Ha, yo setengoh-setengoh tok leba kito hok jame dulu, yo tak reti. Oh, denge sebab dio tulih mu bawok doh tak leh nok buat langit bumi. Ha, kok mano kiro? Ha, tu. Ha, yo tak reti jale kiro. Ha, tak reti jale kiro. Ha, kalu begitu, ha, tak leh jadi doh bek sakni. Ha, tak leh jadi kok tulih tu kito tak napok. Ha, tak napok langsung-langsung. Ha, kejak lah kito kato ado samo. Ha, tak leh jadi. Kejak doh kito kato ado samo padonyo, ha, pado zat Allah. Ha, tetulah yo keno bersifat denge samo. Mesti. Bare tetu sungguh gitu. Aka tak terimo kalu yo tak bersifat denge samo. Ha, dan apabilo kito kejak begitu, ha, kejak kato mesti Tuhe tu bersifat denge samo, tetulah kejak jugo, ha, sebeloh lawe. Kato tidok ado tulih padonyo, pado zat Tuhe. Ha, wallahu a'lam. Tetulah kato lek tulih tu dok, tak tergambar langsung. Ha, samo denge tak tulih yo buleh beripung. Samo denge tulih nok beripung tak leh. Samo denge tak tulih samo-samo wajib. Ha, lazim melazim duo tu, samo. Tak tulih lazim daripado samo. Yo buleh beripung duo tu. Nge tulih yo nok beripung tak leh. Ha, samo denge tulih yo panggil nafi. Nok beripung tak leh. Ha, samo denge tak tulih lazim melazim. Ha, buleh beripung. Ha, habih. Ha, wallahu a'lam. Ha, bilo kito reti caro menyuroh sakni, kito reti pado suroh samo, ha, kito masuk pado caro bahaso, supo sakni. Jale ni suroh supo. Tapi betul samo keno bekecek denge kato bahaso. Tu. Ha, betul samo keno bekecek denge kato bahaso. Supo habih-habih. Tak dok teralih. Teralih seko. Teralih betul, teralih betul, betul besamo kito kato bahaso. Ha. Habih. Ha, dan keno kito iktikad kato ado pado Tuhe itu basar. Ha, supo tadi lah. Dalilnyo wa huwas samiul basir. Dio sangat dengar dan sangat melihat. Ha, basar ni satu umbi bagi buleh lihat. Satu umbi bagi buleh tengok. Supo samo tadi lah. Umbi bagi buleh tengok. Ha, panggil basar. Ha, basar. Dio panggil mabda. Ha, umbi, umbi. Ha, isim masdar. Ha, basar. Iaitu basar, pelihat. Lihat lain, pelihat lain. Dengar lain, pedengar lain. Korek lain, pegorek lain. Ha. Sebab tu lah. Ha, pelihat. Ha, mako pasal inilah, pasal dio ado bersifat denge basar, dio melihat akan apo bendo, akan apo-apo bendo yang ado. Ha, supo tadi. Basar io takluk kepado bendo maujud jugo. Bendo maujud, bendo hok ado. Ha, bendo hok ado. Ha, tu. Dio tengok akan bendo hok ado. Mako bendo hok ado tu tak kiro. Asal ke ado. Amrun iktibari yo tak tengok. Ha, supo samo tadi. Yo tak tengok amrun iktibari. Amrun iktibari, dio tak dengar, dio tak tengok. Buat apo tak tengok? Buke kerjo dio. Yo untuk tengok bendo maujud, bendo ado. Yo untuk dengar bendo maujud, bendo ado. Ha, kalu gitu, basar ni satu humbi bagi buleh tengok. Ha, satu humbi bagi buleh tengok. Ha, mako Tuhe tengok bendo amrun iktibari. Mako bendo hok ado sakni. Bendo hok yo tengok. Bendo hok yo tengok sakni. Kade-kade bendo tu bercahayo, kade-kade bendo tu bersoro, kade-kade bendo tak bersoro. Bendo tak bercahayo. Bendo tak bersoro, tak bercahayo, tak berupo. Masing, pedah. Ha, bercahayo berupo dok? Dok. Yo dengar, dio tengok. Ha, bendo bercahayo. Ha, meroh. Ha, yo napok tengok. Yo dengar. Ha, diri gare sendiri. Ha, yo napok tengok. Ha, yo dengar. Ha, soro. Ha, yo dengar, yo tengok. Ha, tu dio. Ha, mako Tuhe tengok, nok tengok lagu mano masing. Wak muskilah. Masing tu Tuhe tengok lagu mano. Kito tengok tak napok. Betul meroh lah ado, tak apo. Betul pedah lah ado, betul masing lah ado. Yo tengok. Tuhe napok tengok. Ha, tu kito kiro ngan tengok ngan biji mato. Kito duk kiro dengan bute mato kito. Ha, tak napok lah tengok pedah. Tak napok tengok masing. Ha, mako Tuhe tengok dengan makno nyato pun samo tadi. Nyato, sebeloh lik bendo sakni tu nyato kok jale basar. Ha, bendo ado nyato kok jale basar. Masuk. Ha, tu dio. Buke dengan makno Tuhe tengok dengan biji mato. Kalu tengok dengan biji mato, tetu dengan bendo berupo sajo yo, bendo tak berupo, tak tengok, tak napok. Ha, apo kito? Ha, seperti pado samuk dululah kiroenyo, basar ni. Caro menyuruh dio. Ha, perkeme kato ado basar. Jadi hok yo tengok sedio kalo zat dio, sifat makni dio. Ha, teko makhluk tak timbul lagi, patut pade dio nok tengok. Tapi dio tak buto. Bilo makhluk timbul, yo tengok selalu doh. Tak kiro. Pai timbul, yo tengok selalu. Ha, perkeme kato ado basar padonyo, pado zat dio. Itu pado zat Allah, sabab kito fikir. Kalu tidok ado basar, kalu yo tak sifat dengan basar, tetu buto. Buto mari selalu doh, gati di tepak basar tu. Ha, kalu buto, kalu dio buto, tetu kure. Ha, kalu kure, ha, doh lekeh. Ha, tetu kure doh lekeh. Ha, katolah hinggo akhir. Ha, perkatae pado samuk dulu tu. Ha, doh lekeh. Ha, doh kure, nok wak langit bumi tak leh. Wak apo? Dio nok kuih buto tubik pado dio pun tak leh. Lepah tu kau sangak tak buleh wak langit bumi. Supo tadi lah. Ha, kalu begitu, ha, kalu tak napok doh dale peruk, dale kepalo, dale otok kito kato dio sakni tu sifat dengan buto, kejaklah. Kito kato ado samuk padonyo, pado zat Allah. Ha, mako tetulah kejak pulok kato tidok ado buto padonyo, pado zat Allah. Ha, wallahu a'lam. Dan keno kito iktikad kato ado pado Tuhe itu kalam. Ha, wallahu a'lam. Ha, sedak kito ngaji usul tu. Ha, sedak.